Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa maua. Kopi manguele kapungia. Koperi rope maua ngai. A feel my nei loy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupipa serving Samoa's financial needs. Mau. Noi ma fai mai con
I le suafa pa e o le atua, le ona le malosi malama. O le alofa e whaamamau. O na le pule au au, i le lolangi e le atua na o ia. Ia fio i meo malava, ma o le pulenga e whaangaina tangata nuu, ma le Palemene o Samoa. I tu tonu tua oin whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātu talo. No mātu atua si se, mātu whaatangsia le nganga o le loto maua lalo lau pule whaitotasi. Na ia to ifo lau whaunga mana i lungo le nei Palemene. Tonu mai oe na ia tonu aia mātou whelafulafo inga, mo le whaasisili ina o lau lava vi inga, ma le soifua lau le leo tangata nuu Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lau langi e pe o na whaia i le langi. Ia e fwai mai ia te mātou o mātou mea ai e tau male aso. E whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E pe o na mātou whamangalo ina atu ie wāngale anga mai ia te mātou. Aua fo e teitaina i mātou ai whaasosonga. Ie la vea ia te mātou ai le leanga. Aua e o malo mane mana. A toa mane vi inga e whaamavau lava. Amene. Time. O te whasisilatu o amataria neta o manga le fono au whaitu la fono. O te whatalo whatu le neta au le tulanga alo ia i pa ia o le tātou Palemene. Le fio lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga te maitai Palemia. Fio lau fionga le sui Palemia, a fio tō fionga min style kapeneta. Ia whapea foi fionga i min style lango. A fio lau fionga le taitai o le tuangai, ma sui mamaru uma o le Palemene. Wala seu tātou maota nei tae au i whaiva whaau au le wala wina. Al toi aso fo i o tātou tau manga mo ne vai aso. Ma loa fua ai lau o maua. I ia le li i lonanga le lei. O te whatalofa at fo i whaurulunga o mtanga ruenga. Pala tonga tu maoti al tātou malo. Ia malo lava le usu. Whaftai on sai mai mo le langolongoina. O le ala whaiva o le Palemene. Sa mola tunu pele i o tu langa wha lupe lupeina. I lau sila wha Fonotaga e mai nei tae au, mātou whaatalo wha atu, i lo o tō soi fua manuia, ma le langi e mamā, tapo i maia, ma le manuia. Le ar whaiva o Palemene nei aso, ia tawhatafunga i le atua o statou vai tu lou na ngana, wha au pe ngaina pēr i tātou ma le langi, i le tō whā ma le uta, ma ia tātou wha soa ma le poto, e pe o ana fionga pa ia. Manu tele ina le usunga fono, lau fionga te maitai Palemia ma lau kapeneta, ia whamanuia fo i le tua i usunga fono, a sui whiwhiria oma o si o tātou o tunu. Ngā ruenga o le aso tau malo. Whaitau ino tu la fontau whaofi, o le whaat tau ino o tupe, lua o lua toru, lua o lua wha, whe lafo inga wha au i lunga o whaitau ngā wha lua. Aso fono lona wha. E tolpo tātou taumanga, le aso fono nafi ua mai sao noa suis fono moa o nā lofi na manatas. Ia, o le awa noa nei o stasi o sui marufi sao noa. Ia, o le ua. Lau fionga le fofutrai. Malia sui o nā lofi na leo. Ia, la wha momo atu le. Ia, le sui mamalu. Mai nganga e maunga marulua. Ia, lo ama nol nei. Raftai lau fionga i le whanufutalai. Mo le wanoa. Ia ua fwoi se sao ni leitu malo. Ia mo le
tala whātau au tōre tupe, lua olo tolu, lua olo wha. Le li ie wa e su e mai a tiau, wa e sira fia lama. O e lama wa e sira fia lo no foi lalo mo lo tu la inu. Wa e sira fia ma mau mai o mana tunatu. Wa e su e lo sa vali ma lo ta oto. Wa e ma sani mo wala uma. A o le iei lava se upu ilo ngutu whauta le li ie. Wa e sira fia umalama. O te alu e whea ai lo nganga, o te sola e whea ai o luma. A whai o te lua i le langi o iei lava oe. A whai o te whawhora so boenga i se ora. Whaauta o iei lava oe. O whiongan whongwhitalai, o se upu whawheloa i ma se whātu lima lea ni nei tūmalo, ia i le nei tai au fōu. O le aso whai u fōi o le nei fōi vai aso sā, whenga e o lau whiongan whongwhitalai ma malu o le Palemene, o wala na whanous. Upu tau tino le taitai na tofi e tua. Nā te taitai lo na nu, a o loo ngalue, wha leo leo, manu le vau. O te alu e whea ai lo wanganga, o te sola e whea ai o luma. A whai o te alua i le langi o iei lava oe. A whai o te whawhola so moenga i se o li whauta o iei lava oe. Leo e lea o te whaatalo whaatu, whawhera i atu ai le whio mai o lau whionga whungtalai. Whaatalo whaatu le whio mai o lau whionga taitai o le malo, lau whionga te mai tai Palemene. Lau whionga le sui Palemene, ai ale mamalu o whionga e li te mai tai minista o le kapeneta. Whaatalo whaatu i lau whionga taitai o le tuangai, ai ale mamalu o sui mamalu o le Palemene. Whaatalo whaatu le whaululunga mtanga ruenga SS, whaala potonga tu ma oti le tātou malo. Ai ala usunga le whailau tusi, ma le official whono au whai tūla whono. Whaatalo whaatu le tāpua inga le leoa, i naua whionga le tamao le atunu, naua whionga le au ma malu le malo, ma lau ma siofu. Naua whionga le sui or whono sui tōwhia, malo whatua. Whawhela iatu i lau whionga le whamasino siri malo whatua, lau whionga le presidente o le whamasinonga whanua maswafa, malo whatua. A whiwhio au tau whionga e lima ta mai tai whamasino o le whamasinonga le atunu. Whataro whatu fo i le whafonga tāpoi mai, a Samoa o au. I le ngata le paia man mamalo o Samoa, o lo a whiong papa au i Samoa nei. Ai whapea fo i le mamalu. Ma le maualunga o Samoa, lo a whiong papa au i atunua mamao. Ma so se tafo le lanolang. O le paia la valea wale a whio a inga, ma o lato tama, o tama foi ma o lato wainga. Le usonga ya tu mua mapule, tu au ma la tau a inga le tai ma le vao fonti. Whatalo whaatu le tapo a inga na yo tato uso i sa. Wale a whiwhio le whananga fulu ya sua ma le vai whanua. Fufo mai tu lang. Tu au ma la tau a. Sa ole ma le lau niu na sailua. A whio le la au na matas. Whatui ma tō ma upuru manua tele. Pa ia ma mamalo Samoa. A mata mai te tai sama le tui manua se ia pa ia na one. Sina na i te ei manua malo. Talofa lama. I le whangalo ina le whawhelo ai atu mwha talofa i tai o e karisia kero siana uma i Samoa. Ma tunua mamao. Ai ala u whaingalo enga te tofi o le tala de rei. I so se whato whai taulanga o lo whanau no manu. Ma tāpua ia whaivo lau Palemene. Ai a Samoa wao. Muri ai se whatalofa. Whawhelo ai atu se o tūmalo pele o ngā ngai o le maunga. Nu mela lua.
le amata atu fanua tanu mutia tele matautu silinga mafale famoi o avao matulanga se paia malo amata ai matua le tu i fale fanga malo mafale tole pai o tua vai tutu wa ainga e lua e tausi e sale aula paia le ainga sa pesta mo lo to mapu a fioma yava sumatei la tai no foi tu ainga le fale iva ma le mamalu ya matau e ala to fama ungoa o le itu ma tangata ma le mamalu ya sa tole pai ele ngalo le tapu ainga talo la fai ngalo enga pa ia le tua i show tu malo la sunga fai la tu sel pulenga nga la maunga pa ia la fai ngalo enga i sunga fa fe nga fa tua ma lo so fua talo fonama ya tapu mai ya se fai so tato sao o wale talau tu le tupe mo le nei tau sanga fa le tupe lua olo tol lua olo fa la o fionga fa tarai mo mori atu le nganga fa ftai le nei tu malo ila o fionga le mistau tupe a se lango foi le pai o la inga kapeneta ai a fa lulunga mtanga luenga fa la tonga tumot tai nane foi le ofisili man tanga luenga tupe e tu sai ma ngei nga luenga teli e le faingo fie ma lo nga lue ma lo tau tua tunu mai tauina nei tu malo talo le tupe lua tasi lua sa tatou tala no emili lua tolu tatou tala no emili lea wo mai le lua tolu lua fa o tatou tala no ya pili o pili e ia le upo le atunu o le upenga o pili tau ai whangot tasi ma le oval tasi piliona fasilingo tupe faalu mo le tau sanga fa tupe fitus ful mal fa tesi mal fitu milion a fai o te alua le langi o yai lava oe a fai e fola so moenga se oli a fa uta o lo yai lava oe le oe le ma walunga ai lo taufi mo nei tu malo lo fa tu tua yai lava fionga mi sta ai meso la inga kapeneta ma fionga tu mai tai par mia le oe lea na te amai te mai mamoi o ser taulang a wale atina ino se o tatu watunu ya ona o mai leo se leo nei tu malo la o fionga ile ministao nga luenga o le fe ngai nga matau tu mal fale a wa lenga tu tonga ele mama ya matau tu lo tava fe ngai ai langa o fe ngai nga a tu langa lo tu lai mai ma longa lui fa ftai tele a tu sai ma nga luenga i malua ele titi lenga luenga fa fonga mai pa io sa fa inga tambare kalesia ma le lau o fonteli ai mesele kalesia o fonga mista fa ftai tele lava e wi lava ina lei mai a e fa ia so le tua a le tutaua le o fa mai a talo mo fonteli na tau sang e o mai a le fa moi o nai tal sanga le lava o manino a o fala i pai o Samoa ma na fa fonga i le tulango le atina e pe ona ia fon fa vai a na nai fa utuanga ia manai tualalo a wale mati ingo tatu sa le vai nga le sa ia fa mai tuai fa malo pe ona mato fa yatu te leo mala malama po la o fionga mistar si so manga a vele mele sa tupu ia moa e fai lea ma fa te ingo se vai
Le tele o ia miliona la to ia le malo. A to titi lava afia le awala le malo. Ono tulanga o ia swing o tau. O fiongan mi sta tama. Tau tala so le patu le lumo le falsavi o sisare. Ne foi fa fonga mai le pitonu. O le me pitu sini no fengta. O le tui le tuala i tai o le maoto o le faifeau. Ai tu le tuala iuta le maota tapua. Whenga solo ai o alo ma whanau. Sa au la unga mua atuai tau sangtaluai. O le whanua ni nei. E tui atu pēe lau a whionga ni mista. Ai au mai sau whatananga. E whaia ni nei tu malo. Lau ai eitanga si mana whatau atu le whonu whawai. Whatino ai pa whai o lo finangalo lea. A paua lea mea. O sau whatananga. Pe o la petelu ya Yesu, ona o lau whitalainga. O lesi vaenga i lau fionga, o sa rea o fia si iuta le aifou lea. Tele o la fianga o pitonu leo sa rea, swing o le tau. Ia, na mato tarsanga wha pena atu i lau fionga ni mista, ia wala mo le aifou leo sa rea. E pasi vai po uri, ai a ngā iuta. Pulenga o soa vai. O le tūmalone nei e, o le vai tūmoti. Umana whanau tupu ai whanwhanga malo. O mai le whatananga. I a inga e meisa le whareiva. A mo mia lava e se a inga po se whaiala. Le vai o le malo. I a lewa mai le sautonga. Whantan malo leo le langoto e masani na fio atu o tau fionga. Ia matatou mapu ai. Mo mia lava se vai mama. Ia mai se foi o is whantan malo le tar mai. Ia ma le ofiso leo leo. Tulanga le IPC. No fionga mi staff af time o le leina malos. O toso yuta le ailo sa fa. Sa fai na angi lo ale ofa le stasiva i va o lo yuta. Ta se le leina na ola u mai sa fa. Al taimini nei, whaftai tele lava. E ki aku mo pusa isa fo ie, mo meo whare vela, e le ola. Ai whafkai lau fionga ni miska. O ola whasolo a koso se mea. Whafkai e kusai mo lau kari manga. Pau arngei. Suinga fōua i eri kako pāo e sa voi. O peso. O le pongi sae mo mia le malamalama le mori. Ia e pe e fōringa wā vele pō e pe ai. Ai ola le ao. Ia e ianga i sasi rai. Ai ngā o singa whaukuanga ma se kua lalo. Ia ku ngā kui rau o whionga ni miskama le pulenga. Wha leo le anuenga. Ngai le ngaka le wafu sa le longa murfungua. Ia, a me se foi le fionga i kapkengi ma au seila. Ia, a wari soi fua ngā rurue. Le aise meo whare kongu. E o au seila ma le lako ngā ruenga. E se ma ngaia, whafkai kere lava. Whailonga mo pulenga le rei. Kai inga kofi e le kua. Ia, ngā o mai le si uso uku. Na o fionga mi skar soi fua marono inga. Ka o fiki. Whafkai lau a whionga ni miska. E kusai ma ngā luenga le lei. Whane mai whai ku malo e le ngaka u polu musawai. Ia whapere fōi kako whane mai kua sivi. Sa makal ngoanga pō marken kau si mai kua sivi. Sa ofisiri iai po rasku langa o lo iai fō whakawa le vari. Ai saunga mai. Ngā le lua alai whaonga. E whaonga i lalo le award. A mo mia i lunga ni vaenga le kaunga kua in mai ni metensi, ngā mai le i lunga. E lua ia wheelchair le whaonga. A no ke mga kuanga e saunga mai. Sfuru lima e pe kol sfuru lau avi sa vai. Ia, e leo se kala whak. Nā ngona whainga leo lo whaipule. E wala au, e o ia onga, pe engi me mo mia langa o au lo lako sui. Wha leo lako fina ngano mga onga i kongo le Palemene. Me le lau whionga i le miska.
Ia ngai wheelchair whakingo I mangaonga. Ia. Ia, malie le sui mamalo. O leua. Po mai le whionga mi stāsui po malo roina. Ia, e wha mamam po ini sui tūa e langa. Whionga whaktarai o se mea. Le. Ia whamanino. Mana ia le angiangi o. O se lingo le whonga sui. A le nā lingo ma le manaia. O loo au mai ai ni whaaseina o le atunu. Lau whionga le whongwhtalai. Te tūla I atu. Ona o ia fo ele sala ngā le uia te tasi. Mai le kala tupe te luai. O sana launga. Peita I la. E se fulu lima uia te. Na o tua sivi ana ave ele se fulu lima uia te. Ia mai sa o mamomoli alo ia. Ia malisi o lo whafonga malisi o male fono whautua. Ia ne mea ne ua whaongai na whalma. Al mōli mau I luma le tātou mautofono. Ia e se fulu lima wānana mafua na tu whaitua me alofa ia. Ia sa tofu sia uma ia whale mai whaitu malo. Whaitu malo la ia ta I lima uma ia uia tea swatau mōle. Tau sia mai po ngase ngase. Ai na o tua sivi ana ave e fulu lima ona o tua sivi o le o ngā tonu o sala whai. Ia le si foi mea le imtalo le sa whaftai mai. O le launga foi le sui le sa malosi lava. I le whaitio ina o le fōmai sa I sa foto. Ia mai sa whaia foi le whainga. Ia ua leo to iai fōmai na ua waise. E tāua telele le au mai o whina ngalo. Ia sila sui whaipule. E aua le whaia le telefoni e vili ai se isu supea I le whalmai. Ia e mautino ai. O lea ua uman whaatino me ia sa tāla sangaina. Le ngata I si fōmai I sunga I fōmai pe a whai o whaafonga mai a matanga luenga. Ia lea lava sa tausia le lei. Ia ma whaamalolo lea fōmai. Awa ese mai o I sa foto. Ia ona sui fo ele na mōli mai. E ngase le fōmai. E tele inta oto ma wa aia na mai. Ia lau whionga ele. E ese alta auso utu ma taua. Ese le tala noa I mea moni. Ma mea e tau. E le whaia lase a inga po se tauso. I mota nei. E whai I whamaumonga. Nei me neu o whaetua. Mai whamaumonga pe moni e lua ia. Uitea. Ia. Ona alo whai le sui. E whamama sau. Whaftai. Whionga whongwhtalai. Ia, malie le sui marse. Tuatu la no le sui o vai maunga numera tas. O le ale mea nete fia sa. Ia se mea fi whasao. Whasao I le hantula. I launga le sui leo tautu. Ia, se I whamea te. Talo whatu fo I le pai an nei mo tan le tai au. Tautu ma pai maunga le uso. Ai langa lewa tau no fo I le sui mo le whasaonga whamaumanga tato fono. Tala no ia pili ma mili. O lea lau sa mai o tūlai mai o tupu whasili. A pito I runga pili. Ai pito I lalo mili. Sa lo tupu whasili. Lea la e whina ngalo tupu whasili. A le whai atu sue vai maunga. O mea lei o le pito I runga mili. Ai pito I lalo pili. Sa lo tupu ngau. Nei e wha malama le winga o pule tupu whasili. Langa le wha alangolongo se tangata. O leo ma watu lo whina ngalo. Ia pio la ngangala na. Ia, o le sui mamalu aia malona whina ngalo. E wha pena, e wha ali alo na ia langona. Ia alo, ia il te muri. Sa no manino al minsta. On wha malama leo tu umaia. Ia manatu, ia o langona aia o sui whai pule le whainta a fia. Ia wha alia pia. Ia a o le tali. E mau o mai minsta, o manino ato leo mot. O te fsoso neatu sui mamalu. Ia, te turai mai ano maa. Ia o singa mea leanga o le au kele o marama tele saulanga sui whai pule. O le mea leo pili, ma mili.
Ia pe o le langa i ke nge ki fa pe o le mako kumalo ki u fa pe o le ka ki kalangoa ia la. E se fa mangingo le mai po le ko ngule mele anga ia ile sa nganga se uso. Ia malanga fa lor. E tau foi le fa o la vele le ia le sa no manino la fionga sui mamalu. Ia i le fa tinonga o ia upu. Ia e au le fa pupu o mai ia. Wa le o mamna matato mota. Le stulanga ia le o tal manino le fionga le minsta. Ia ne I fa seina fa fonga anga mota mal tunu. Ia lo ia au wala sa ilia ai tulanga na ia fa mauni atili ia tatum ta upu tu mai I tono mota. Ia male nga fa lalo lo fionga sui mal. Proftai. Kei lawa I lau fionga I le fonga futalai. Ia fa ula veole sui o vai maunga. Ia e me se foi o le sui o anga ma mo ia. Whafkai kere lava, whafkai ke kusai ma le soangi mai. O le kua whinga o piri o miri. Mirionga a pirionga. O pirionga o longo kua whinga mirionga. Pe o le whasaonga lea e. Wa foi se whafonga mai. Ia. Wa foi le soifuanga o loko soifuanga ka ko wola ai o le. O le ngaunga lau kere. A longo winga e fōringa mai. Ia e waha pia le me o soifuanga ma o lai ngai sui. Pa malulu aku ila o fionga ni miskar so fo maloloing a fai o lasa fa fonga mai ia o kele vakuangi upu faku pe o kala e le mafai ai le mafai foi o vakua de swafo ngaka ngaka ngonga po danga finga kali di oli o waku la fonku mau ia ka ko kire fika wa e le shiru manga yo kai ku malo po ka ainga danga ngonga la kelo la ku a ko so voi mele ia pa wale o kaki aku e ka fola o fionga miska le o ma waku ai sa pode on fly Mali su malu sei to tu no le fionga mista so fo malu sa ua I o tatou talanoa I mota le anga o tatou upu e fuati ai o tatou tangata lau fionga le fonftai e le o se mea whaatangeno lea sa utalanoa ai o le mea manino mai au te whaatonu atu I la o si au pe awhau whaaponga mai ma se isiaki tua sivi le so po wheu whai e sulu lima ui o tea leana na malanga alo ia le minsta ma lau fionga le si o ina ia mori mau le I le tulanga piona iai anga le lava o le tasi le sui e whaisi o nga o saunoanga matua inga ia ai moni lava in this time ia po alava tua inga e tau mwhai lava mtanga luenga ina ia whafo ia a lea ua a whautu atu ia e lea ie leanga o le minsta ma le si o ma le komiti whautua iai ma le minsta longa lango na tu ina alo ia le sulu lima wiltia ne ia ele ile vatu ia whaila e lua ia le lola po wheo ia le e whamol mole se isa ili le whamomo ia leo whafong mai si o a bole ia o lewa sa no manino le minsta la fionga sui malu le fo o ia sa ilinga mtanga ruenga ai fa walo sa no Whaftai. Ia. Nga umunga ke unu mako maliu la songo fuor vai aso ngei da makanga vai aso ngi usira. Au whanonga longo de kio sa moi o wako esi whasea se si lungo le kio. Ma whape mai. Sai ngau kāti whanima. Ia. Alwa i whasea au mai sai i maoka whamsing. Ai pe ola u fōringa mai la u whanonga longo I le ku whakasinga o le whasea ni. Sui leanga malanga mai. Ia e pe o whale malolo vai akuru pa I o le Palemene. Ia nga ia I le whasea ia o ngau kulanga ia. Ia le foi e fio mai la fionga ni miska. Ia me se foi o le vaenga foi kumama. Wa ne ke lenga waku ia sisinga I kua. Ia o vaenga I o le kaulanga me se foi o kulanga ia o fiska kere yon malolo anga ia. Ia war so fu malolo ingo le ku fale malolo. Ia o kulanga fale fa makoko. O fa makoko fa kai lo fionga mi sky le fale fa makoko inge yo po o ka mangai. To tormento sui.
Ia, ele ia se whai loko. O whionga ele. Whong whitalai. Ke le ngai mka uponi ngei kumalo. O le whanwha ko Whionga o whong whionga whitalai misi. e. Whatu se la whai whapopose minuti ar sui au whionga le whong whitalai. 5 minuti ar sui o sau none. Ia se whalua ino. A lua le sui mai sa whata numero tasi ma ia whapea fwoi anoa maa numero tasi. Siri pia whamaunia lafo e whina ngaro e sa noa mane ioi. Au e se lea. Ia, wha ma mai e sa noanga. Tele tato la luanga whatari mai. Whafkai sui ma malu sa kulai whapopos nguke ngei kumalo. O vai ako e soro mua ia o so soangi le ai. Ai au kou manga kua le leo a kako kuur kako wawa whenga ere kāresia. Ko ke kau whikuri rau whakongu. Mere, ia, o kou a so soangi ki a kongo, ia, kaunga kou i oe, ka nia whapop, ia e ui o rea, ia, whaftai. Whare whamma koko e lau o whionga i le miska. Ia, pea ngō whai aso ngā fua aso lulu aso whalaide. Aso i e kolu e. E iei suiri ngei, ia po mako ainga fo i whare whamako. Kārs fulu lua, resi po ai vili aku skula whare re i whare whamako. Pea wangona mako ainga mai se wherang masing. O saulo au mai. E aru ko kongu mako ainga uri wha ngafungo for ki koe whaf. A woi ka whewhe. E whawhea ngai mare whai koko au whare mariu. E whawhea ngai mare whai koko au whare mariu. Ia whare re whamako. I sa wai ko sevi. Na wo whionga mi ska. O ke mo kwa yo ko kuri mo ka kalo. Ya sui vave se me se maoka e fa kingo nga ruenga le. Ai mai se fo. E pe o vaenga le mapu e kaula ya ku ia. I la pisi fo yo fale de ka u o fale ma. Ai mai se fo yo fale mariu. Ya i kulanga e. Pe go faya. O ke weekend ai sa vai so E ko kongi ia fai pule ia longa pase se va am ko ukulang kavat. Ia o ngau a waia. Ia nganga mako fa penga ku ro whionga ni. Miska. Ia no whionga miska o leo. Fa kai fau. Fa kai o lau pule lea. O ngai ia li leo lo mako mafuka mako po. O mako wa le lei makala i so skaimi lo sul fai ku la. Ki e fu fa va o lai. Fe ala ma eva leo yo la ku foi ma yo we vai. Me le mo le ko ile nga fa kai. Ai pa wa le kar sanga ku ro whionga miska. Me fo re ro ka vo e ko ngi mo fa mai ngo fongu. Le va se la masinga. Ya ele me fa ku aku runga fa fir masinga. O la singa me ko ka ya singa lua ele fa fi. Por masinga. Ia e pe fa pengas karsanga ile. Ia o ka fa pui o malo fa ftai kelele o lo fa peonga mawai em kanga ruen ia wa foi ko mai o lo fa peonga fenga ia mar pulenga fa pui o le fionga miskao ala manguia malai o le ala ku silinga ku malo po fe wo fa ia me foi le lo ngar fa vai kai mi le va ku ai fong fa vai le lava fa kar menga ku malo po o ko kiki rua ko lu pe politis o a fe va ku ai a mai ko ka me ki sko rima mai ko ka me ki sko sofuru mere na wo fionga ile miska ya nga mako fa penga ko ku sai male vaenga No whionga le o whitalai. Ia, maliele, sui mamalu se i tuatu lau noele. Whionga ni mistao. Business mala manuia. Ngā luenga whawaitai, au whionga mistao. Ia, whaftai lava mo lo wa noa. No whionga whong whitalai. Ia, whaftai e tuoi mo le sui o nonu matau kua. Nā ngai nei teimi, au ti te tonu po to tolu pe to whai la to wala ngā nei matau. Sa ia i lava lea ngā ngai whatatari se i o teimi tali ei. Ia ona whaamanamana leila ia e peitai. O te tonua tau fuan whai se whaamanamanga. Ia mo sila fia e tātou komiti foi e tātou Palemene. O te ulanga i ngā nuenga whaapaitai mi o le ua mae a ia le
tātou whinga whāwae, ona whātino. O ne fo ta tia kapeneta, leo fo mai malenga kapeneta. Ai petai, e tau ona whailoha tu pen nei tūla. O le tūlanga lei e, ona o le tō tele la tō whaalapotonga iei tua. O whaonga ina e la tō e ona ngā ruenga i Australia ma New Zealand. O la tō whaonga ina i whaalapotonga iei tua po agents. I nei tātou o tinu. O le mea la o tupu. E le eisea manoa o le matanga nuenga o pisinisima la manuia. E mawhai e ona nātou whai ni tangata e ave i whafu. Ona o le tele o request po o le tele o employers e mai whafu. O lo whaatino i nei Samoa. E agency e nei. O i nāla le mafuanga. O le mafua i le ave o tangata o lo whai ngā nuenga. Ave ma tangata e le te tau ona o. Ona paule tiute o le MCO. O la tau e whaamawo poina. Ia malanga. Ia ave lole malienga i New Zealand ma Australia i ofisa. Ina ia mai le visa e o i la tau. Le ala o tau titilo le tatou whainga malo. E tau anto e mai uma ia recruitments po le whainga leo tangata whainga nunga. I lalo le MCO. Ina ia mawhai e loa ona abatu lo i tua le fuafuanga leo e ave i tua i tua i tu malo, ofisa i tu malo. A le whaia la le whainga whaavae lea. E le mawhaia ona tupu le mele lo i e te minei. O i nāfo, o le amai e matangata o lo whainga nuenga. Ma ave i whafo. Ona e paulu mea le matanga nuenga lea o lo whai. O le whaatino ina, o le isuinga o visa. Ia ma wha amau pupu o i tangata e o i whafo. Ai le mawhai, o rona o lo whai e agency e tua. O le si fo i mea, o tangata e whai o nā runga runga whawhai teimi. O se wale eise ngā runga i tono le ono masina. Ai pitai, o le amai e ia matangata o lo o whai ngā runga le teimi nā. O le ala o iei ia fuafuanga fo i le whainga whaavai lo whaatatia. Ai se ia o le teimi e amai ei. Ia morsi la fia fo e le tātou Palemene. O le ala whaatino lola e tu malo. Ia le awa o ina mai nodisi. Ia mai lo le MCO. Ma whaaso solo e lātou i employers ia lo o mana o mai ei. Ona o le mawhai ona control. Ona o le mana o mai le employers i lātou agents. E whaatino e lātou tūlanga lea. A le mea lai tupu. A e la si tūlanga e tupu mai i tunu i whafo. E a fia i lātou. E le o lai agents. A o mai le malo. O le mea la lea. Ia, mo le sila fia, e onsa le titi mai, ia, masalo po le masina fau. Ia, po le whai unga fo le tātou Fonotaga nei. Ia, ua maua i lo le tūlanga lea, ia, ma whaasa fura tu i lo i tua i tu malo. Ia, e se whaisa fufuanga i agents. Ono i nā leo lo o tātia mai, le whaale tonu te minei. Ia, po se whaamamanga le winga le matau. Ia, langa lewa, mai whaalua pe whaatolu. Ia, ma whaala la whaftai. Nalo, whaftai. Lewa mau atu le finangalo le fionga ministam fu whatatia. Whawhatalai. Ia, o le ase, e te sau la vei o le suila sau noa pe. Ia, e tū sao ai o le sau noa ngale. O le whau la vea. O le whau la vea o le tūlanga le tau fia atoa o ia wai. E sea o sawa ia. Ia whaasir tonu ai sawa. Ia, se mani ia lau funga le awa o matua. Ia lea ilang lea whaafunga mai matu i tu maro. Ia se whaila lau sau noa. Ia e mana ia lau tu e sau noa whalau i tele. Tūlanga ia wao. Whai ana lan sau noa ngai ia wao sawa. Ai o lea fia fua ia e tu mua nei. Whaftai. Ia, o te sosonia tu sui mamaru a mai alo taimi. Ia, ona si se foi. O wha wila vea ma mea umalawa. E o i wha manga i te tonu a lau tolsu minuti. Ia le nganga na e wha ilo ato i lau whionga sui maru. Ia, e wha mea, e watu pia e wha lalo. I lau whionga te ako toina, i wha umea sauno. Ia, e awa kele le suiringe i le ko whailo whionga whangfutalai. E o a ngā isi maka upu e. Ka ngā ruenga siu manga. Ia, ale a. Ia isi kaimi lau whionga le. Miskar si so manga ia fa more karia mai ka ika pe ka laku lo office wa fo ngi so fa mo ia ala fa fo mai so ku malo ia fa le ngang fa ftai sa miskar de finga ya le kalak la moskere sio
kai on game ka ngalueng ya me se foi o le pulenga fionga ka mai kai fo mai male pulenga man ka ngalueng o kingam ka mai kai me se foi o le fionga le officially male pulenga o le foi ngomela fa mawing ya e kusai mal ngalu e pungo wa i mole le foi ka usanga far kupe ma lo fa aftai ui lava inga wala wa kuisi kai mi wa le aingi tiki o ka vale o iso foi ya le ai le lava e maua ngai ka lar ki a konko ing ya e pase sen ko foi mai ya o sanga fa aftai le le makau o loko so fo ka ku ma le nga lue ya e le opong sale ku a wale ulanga i loko au nga male ka ku o fe nga fa aftai fa kai kele lava mor kai ka ingor ka ku fo kai malor ko malor long sa malo foi lo kele no fangia le ku lo kula i mai le ngaka yo ko finga wale ai ko finga fa de karisia ya wale rua mulu au foi mar kai fongo le karisia wa ya ai mese foi o lo fionga fongo fon ya manguia le fionga kai malo mar cabinet foi lo fionga kai le ku ngai sui mamalu o Palemene ya ai ora pe ku fiki le ro fo le ku so fo malo fa tai sa noi lo fionga sui mamalu po lo fionga fo ni stalang lango ia po lo fionga fo tia konto ina ya malo mo le feau mo mai ia tau o tere me se lava ia tulanga mo mie tono le tu malo ia le ngatu le tunu mele ia malo fa so fa tai fo so ni tatu tala au tu tupe ia la non ne sta se sui lo fionga e fo lai ma dia la lo fionga le su malo ia o lo fionga tono ka tatu komite tupe to tasi ale tulea to toru le tulea ona fa solo lo le tatu e o tlava la no to fionga komite ma le nga lo ia ma le tulea se tu la no le suyo sa fata no tas lo fionga ile fon fitalai ia matau fa ftai tele ona mo sa va no ne tu malo fa le fo so matau manatu ile le talo tupe wa pe nei tono le Palemene ya o foi le fa malo ile tapo inga le fionga te mai tai Palemene ma la ka peneta ya ministano lango e me se fo ia le Palemene fa talo foi fa lulunga tanga duenga le tato malo ya o to wale masani ya o to lo tua ya tato malo nga lue malo foi le fa to ya tapo inga Samoa ya ile to o ye sautala ya ile nga fatauli mai nei so fatawa ya ai tapo ai ya wala wase manuia Samoa wala ro fai va Palemene lana Fonotaga lau fionga ile fon fitalai o moana e se manatu nei tu malo nei ile tala le tupewa tauto nei tono Palemene e molia fa tele ila o fionga ile minista tupe me se foi mtanga wenga la to yo lo fita i tunga ile tau fa foi no le talo tupe o tato wotunu wala vale anga ile lumana i manuia le tato wotunu wa telto yo le va e fa tasia tono Palemene wa ile ya sisio suyo nei tu malo ya e nau e se me fa le tono tala tupe a leo le nga faftai tele, faftai minista, faftai faululunga, malpulenga, male tanga luenga. Ia me se umam tanga luenga malo so soani le talo tupe. Ia, ola u fai tau le talo tupe, o leo fa me uol pidiona, sa le ia, faftai tele lea. Ano to manatu le talo tupe le, sa fa tau to luata si lualu. Ia, no oi fo i le pidiona, ia au suya ingo malo. Ia, leo a laiona, a to lo i tua o lona winga ia o starfia le i fa longo la tunu va me o bilion to tonu foi fa pena ia tono Palemene nei o bilion tato talo tupe ia ai on ma to tu malo e sa fo yo la to fa lingo la to fina ngalo il talo tupe o le talale talo no ai le manato le tu malo fa ftai o biliona ale talale la to te fata tele mai
o piliona o le taungata ia o soifuanga. O le tali nā le lātou te whaatatele mai. Whapea lātou a o le piliona. Ia on taungo fie le o soifuanga. A nei ai le Itali ia le taungata o soifuanga o roi ai. Le hoi e o mai o lātou manatu. Teime na, ia il wha mai o lua fesu iwa le COVID-19 iwa. Teime o matua pa ui lalo te mao a inga o le laloranga. Ala sa taungo fie ia o le tātou, tala o tātou soifuanga i tono o tātou o tunu. Ia, o te tono e le mamau sautala. A o le mānaia o saunoanga ma i to tono le mota. Pau ala mea le whatetele mai i tua, o le ale tali, o le ale me fua mai, o le ale me tino mai. Wai mānaia e tau suafa o le atua, tātou whaia ia saunoanga e mānaia le whano. Tali a le atunu, tali mai o lātou e pa uu mai ai, a māma le avenga, tali le atunu, o lātou langona le wha māma avenga ma tango fia sautuanga. Lea lai te tono ele manatu, wai o le tali a leo nei mea uma le whaingatale nei vai tau leo tātou loa i le toi tau silingia. Teimi nei tū lai e whainga māloa, maua le wha māloa le wha māma avenga i tono le tātou tunu. Le hui mantu ai, lua fesfulu ono, na ngata ia le tātou a no ngā tupi, al tātou mālo, ai o teimi nei. Le ua fua mai ngā luenga ia na whai tātou no ngā tupi, le ua ngā whatia e tātou no ngā tupi o le ua fua mai. Le alau toi tonge ia tātou ai tālafu. Ronawi, te le wha mama venga, te le ngā lua inga o le tātou mālo, te leo pai inga talua. Wai le tite ia o le piliona tātou tala tupi. Ana no le piliona o no le tausanga, ma le tausanga, si ia i runga. Ma fua isa, la sa pū lea lea tātou tupe, ma tātou tamawa inga. Ia, tala lea le, o whionga minsta o tupe, ia, malo whai o whaiwa e me se fo ia le. Tanga nuenga e la o nei, tala fo nei tu malo i, nei mata upo nei tu malo, mato whan mai le o whionga minsta. Le to yo a isa utala. O tele teime e, tātou te whio, tā iai a me se fo i tono nei Palemene. Lafo atu i lau o whionga. Au almea le whatetale nei tu malo, le whatetale, steime whatino ai. O leo o mwai loa o mai tau nei tu malo. Le se si meo te whatari, pau almea na whatetale. Lau whionga le, whangwhitalai. Ia, ma lie le, si me malu se i tuatu la noa le whionga le minsta o ngā luenga tere. Lau whionga minsta. Ia, whawhitai lau whionga le whangwhitalai e ngā singa mea la palea kau koe tau whamamla maku le sanguanga le sui. Le ua au mai nei ia whina ngalolongo i tu malo ma whatatari mai po le asatari atua le malo o teimi nei ia e tau ala le tau soifuanga mturanga mu whapena. Ai ngā sukua lalo fo i lau whionga le sui malo e sau no fo i lau tu malo le fo whakari e kule ku malo po la fo i se tali mai. O kako poro ke kira wa vaku i tu pe tua e fatino mai la o to pito la au o te la fo mai ngal piko ngai ya kasi ko la lo velo ku malo pol me la e le ya le ku malo a lo wa fin ngalo le au mai fa pe o me fa pa le ngi fa pe ngal me fa lo ya lo fi ngasu ma ya after tele lo fi ngai fo tele na tue tau le tali fo i saunanga minsta. Ala si le fia o mal tātou tunu. Tupe e watule. Tupe e plokets. Ia, ala si le fia o laianga i fo i whaatino inga o leo. Mātou a onga tūranga whapena. A tau a leo soifuanga le winga o la. U whaamtalanga le nei tūmalo. O mea mana o mia ia so uma. Tai au a uli a fiafi. Mena le tano e le tūmalo. Pe a whai o e fia silo fia tele le mingole tulanga le fan mai ya le to sa utala fan mai no fianga le ma di su malu se i totu la no la ngai tu wale ava no le fainga malo e fa i saunoanga ina ia fa manino semta o tu la mai no fianga mesta faftaia o le fo la to e fa ma tu ranga le tau so i fuanga no fianga pe on si le fio tele o lo o fausia mai tu no i fa e na mai la i tono Samoa. O inala,
o ina le mafua mai ai ia le maualunga o tau o soifuanga. Ona si itia o loi fafa. E o mai lai tono tato o tunu. O ilunga. A sau foi la tau o le aroa mai fafa. A e o mai tono o le tato o tunu ua pau lalo tau. E pau foi la ilalo. A e mo le silafia. Ia o le lalo langi a toni. O le a walu a ilunga tau o soifuanga. O le fuafuanga foi la tato malo lo iei vai te minei. O lo ti tiro ni a wala mawhai e o na whawhainga o fie. Ia le la 1 miliona le 5 sutasi miliona. Mo le tunu. Ina ia fiso soani e la e tūlanga lea. E tau wha maa e tau o soifuanga. Le fo i wa iei tono tato tala tupe. Le si itanga o te tongi o tangata whainga luenga. Ina ia wha maa ai. Ina ia alu lunga. Ala fo e iei se fiso soani e lo awatua. Ia, e te tau wa ana tō ti tiro pēr tātou whainga mālo pe ona tau mawhai atu fo i minister o whaatoanga. Ina ia maua pēr tātou tau mawha, i tono lea tunu. Wha maa ai la ia le tūranga lea, ia pe ole tō i wha maa tu le lau whionga whangwhitalai. Leo whaafonga sui malu a leo whaatasi whaalua na tali mālo tau sui whang. Le fo o maneno, ia le fo o mai lau whautuanga. Ia ai mali ia ia va no tu tu fionga ia ave fo il feau mol il feau na fa pena na ofi fo il capinetta mal fenga malo ia wala vale lu manai man ia lo telo le tinu ia lo fionga so ma fa usana ia ma lo fa ftai lo fionga le fong telai ia no mai le tani ngalo ale no nei tu malo lo fionga le minister si so ma Saro ilim fa anu tu o te launga mo tu ia toai la ofio. Langa o mo na pasi el pa inga lenta luai. Misen mato no isa ta o msa napu. O mo ta to te nga luia. Ia o te tonua. Ia o mato tu ia toai la ofio ngai le minister. La ofio ngai le fong fetalai. O le mato no o le mato tu malo manisho tato no. Le masani ona fai ia tati whangai o le survivor le Australia. O te mantua pa e inga te ruai. Te leo sosoani a tato malo e fai ai. Sosoani company nei fai ati whanga. Te leo whamanianga le tato watunu e moa mai ati whanga nei. Misi ia whio angai tua. Ma tato whalitani malo, tato ta valelea rentals ma mea uma. Te lei o lato. Pe foi ona I te me masene o tatou tano. O tatou mafofau le ngau o le malo e alu iei. Ai tatou mafofau lisi tu o le tupi. Te lei o le whamanianga o le sai tono o tatou tunu. Le tala toi lau whianga le minister o ngaruenga. Ia, se e sisila I meo awala le whaati noi le anga I tono me tapu e ati whanga ia. Wa leo tau mai tau le masina fau e whaati noi. No mi er so sonia tato malo a umamtanga nga tato malo e fan so soni a ve so soni pe nga o tato malo le manu e tanga talo tele o tato o tunu pe le nga le talo toi e la o fionga le fong fitalai o me le fong fitalai ma ie su malo se tot pele no le fionga minsta e taliatu fo inisio ia me ola nga su mal no fionga minsta fa ftai fia mamlama pe fia se tupe na mawai I le survivor o se melelei ai wo kaule mamlama I le saunga ngar sui fa pe kusape ngau le malo a ola e mawai le fa mangianga ole tunu o kere lola a ngau le malo e ngau foi makanga o safat e pe fa pe nga lo ke o ke fia mamala e le kulanga le ksa ngoi ja hofte tele lo so fe on te lai pe mo se no ja ma lie le su malo mo fa sa ino lo tape se tu la no le mista so te tu la melo fo mista ja atono e vene mana tu fa la le su e pa wale fia mamala ma le sa no ngale tau vi mista nga luenga ona le Tilo fa ma fa ia. Le va inga le wa ta tele nei vai tau. Ma o se fa mai foi o le ai e lu matu vai venga. Lo go so solo ile. I la le malo.
Sau no nga le pe tu la fo i men malo. Anga wal malo nga. A si sila fo ye lo fio nga le te lengo le. Le se singo fing fa vai. Al le finga malo. Le tau aputi puti. Ia mea malo. Moa taiao. E o e tatu ai talafu. Tau tu i lalo. A oina na tele tupe fa putu. Ia ona atia ile. Ai lo fa tele lo i talafu. A tu voi se si tu lo fenga ile. Fong talai. Pe o le tapenanga na le ai. O le a pi e loto tele fa mo le long. Ia o loan soft loans. O tu o lo ta milo mai ai. Ia le tulanga fa polonga ina lo manai. Pi fa penala o fenga ile lau te lenga. Sau noanga tu la fa ile mo tu lo. Ia o lo fa fonga le tunu. O lo fa fonga le au fa nga luenga malo. Ai meisi a tatu fa na ula lo. O nei fa nga malo o lo ta pena tu ai. Se le mana manuia. Pi o le nga le lau fenga e fonfutalai. Tau so ne to sui. Ia ono e au ngal mot mo le lumana e se tatu tu no fa tai. Ya, malo sau noi lo fionga mista. Sau no fo mista o ngal venga ia o fori ngala le kapeneta e o lavo na fa marma matu. Ia ma mo mi fo ile sau no ma fa marma matili o to finangalo i me o lo to sau no ia. Ia e to pela no lo fionga le. Suma Lo fionga le fonfutalai ia to tonu e ia foi pila tau toso e sel mta upu man mele le nganga le tau foi atu. E fa pupu astala ile. La o mel te lo tatou te me tano ai. Ta longa le o black sinner fai mai foi Samoa. No ma toa te le tupe le Iuni nalu iai. Ai li ma fofo tatou Iuni lak pie tupe no over la tofanga. Ai 4 miliona le na sa mai tono le tono. Tala na ai le o fa pe ole fai atu e ngau ma ngau. Pe tatou te utilo mai tu e. Yo ma fon fitalai. Ia, sei tu lai mai. Ngai o sui sau no. Ia, sei tu lai mai. O whaftai mo le sau noanga malamalama alo no inga tu langa foi le ai. O lo fina ngalo lai i reo le ngau hole le whape o muktua ngau ai le leo si tupe. Ale malo e pi foi le i le whatinonga le a foi o le po kalami. E tilo i whamanianga e mo mai le whaalau i loa le la moa. Pe o se vaiva series. Le la whaalau i loa i le lalolangi. Ia Samoa. Ia no mai leo tanga Tiafau mai mo mai. Le ma masenga mo ko fase lau milionga ka usanga. Sa mai ia tupe tono le tunu. A fuala e tupe maua mai I mea ia. Mas tama I tupe ale alu e fa tino e pokalami. E mtua I sili ma mao le mele. O le mea na le chau no mai e lua. Ua iwa tau sanga le to vesta to no ngā tupe. O te lau ilo la po aia I tā lafu sau no ele mista le sau no nei o le tongi ma isi mau I tā lafu. Iwa tau sanga le to vesta to I tā lafu. A le alava alo ngā fatia. Ngā fatia tongi ingo tātou I tā lafu. Mai a nawa I tau. O mai nei vai tau. Wa le mea tā ua sisilai. O serviceability o tātou no ngā tupe. O le mea la le mafueno tūla ia. Whaapsidi atu I lau e fionga I tūlanga ia. Po le sao lea. O te lole o manino lo fina ngalo le lo fionga sui manu le fa lo tele tuangai. Ya, lo fionga fon fitalai. Le tono le o te musu tala to ai ta. Lo fionga be musu no. O ia, Maria sei tu lai mai le fionga minsta. So tai. O le me fia fa mam lama lo fionga. O le nganga ia na avatuai. O no le sau nonga. Anga wan malonga. O le ia nganga lo tele. Sila ia. Ia pe le tala fe nga ia so mato vai misel ni tu malo le upulea ma me fa la hotel tu la foi o ia me vai fa tino voi nga venga malo o le mata o tu la na sa o mai mi sta o sai me se ma sa non mi sta o le fa mandata tu la foto ma mol ele tu langa ole ai ta la viva tau sang e me pe mai ona me fa mo pe mo iwa tau sanga ili toi lom malo. Ano mo ngai tala tupe. Wa fai tau tala tupe. Ia. Ma vesi li lau fai ngara ngala no fo me ngai o. Ma fai te de silfia. Ta le tu ngai. Ia. O ye il manatu. O le o tatu te malolo. O la tatu malolo ngol taia. I tu tatu to te liu mai. Ia. Toi fa wa.
Fatati ese ngaluenga mo malolonga masani tae. Ina ia whangahina al minstau so ta inga so se o onga au mai mo le fai paura le me le yo le fu ia he lava ta pena le tu i nei fa peane o fai se ni a o onga pe fo ona sa no e le fionga le i tono le tato moto e pe tau o i me le tu lo ai le nganga le na la u fiong lo tai ia e to fe manatu fo tai mer sui le sa no na le afa o non tai bi tenem tau tau o lo sa no ai ai ere o tal fe ngai fa ngai o por ngau i vai te mia era ia ma se ngau ele ia fo ma se me na fa si le tu no ma la langi a me ngau le malo ina vai tau ai se istai ngan to o tu le ia lo fionga le ia fonftala se tu lai mai lo fionga le mista ngalo ia mali liel mota ona le tau mo fie le upu le a ngau al malo ngau ele tau mo fie il finga malo ya ye fa punga le ya fa mamna mati se tu lai mai la fionga mista ngalo Aftai no fionga le fonftalai mo le mato wa no ona na tonu wa sa no e tu langa le te tu la ya tuai aga mai tawina ma fa longrong ma to sa no nga sui anga wan malo ngau langona le fa no lo fionga le fonftalai tu inga sa no nga fa pene le ki o fo ina le nga makokau mai i le makua faula inga ai kalafu o iei le la kau fai aku ngai e mo ie le koe fai mai se ai kalafu i kai min ka ua le kai kai o le kua ngai e o mai kai min ei e le koe fai se ai kalafu al fesiri la o ia nga ai kalafu i kongi nge fai nga malone le ko pa umai la lo le valu se la mon kupu mi de nga ai kalafu o inga la pose ai kalafu o a se sia kungu a le kulanga le vale ke fa longo ko ke fa ngo ke a ngau le malo wa ngau fo i fu anga ka ko kungu a ko ka ngu o ke le mam la po feme au mai ko inga a fa punga fa penge a fo yo le menga sa fo ngai ko ele fa i o ke le fai o punga a ngau al malo ngau a fai o mele sa fai ka ire kuangai ia malau kafi a ke mi o kongol ka pengeka o ke le fai no fio ngal fon fe kalai sa mga ku ai ka fi ro fio ngai ko nga sa nga ia e manatu fo ile o la ke mal mala mele fa mele fo miska ke sila lo fio ala ka fai le fio ngal miska fa vesi ka ko fo lo fionga o ia para kai me sui de ia sa ngua mai miska o ia o inga e umana na so me o fa sa foi pula sa faka ia e pe ana foi atu e se be o kulanga fa pe mo le winga le upu o le ngau e la kana mo se vai va sivis e le o kana mo le foi ia mo kai finga malo ia o mo po kala me se vai ko ngota ko ke le fa mo ia ga mo ka ko wa ya no fa sra la ya ko o ka fa mai ma ia pasi ma taxi me fale o lo mai si uma mau ka ele o lo fionga le ona sa no su sa fa tu au sa no nga este mo o lo wa no ia na sa no le ia tu pela va no si o sa fa fa si di le fio mo se mal pe sa be fa wai no fionga fo mtalai o le so fongo o le kai o le kuanga ona o tatou tu la fontu mau ke mamla mo le va kai ko mo le malo fa mamla mai se ta pe o tatou do fo inga tatuai e vo manatu no fo awane a fa ala ititina se sa noanga i tono mota ne tawana fa mamna matili fa la tele ia ma ye tonunga wa le ya se me vesi ya ai le tonunga le ala na le tutulai ma finga malo ina ia fa mamla matili sa noanga su a ngau al malo ngau ele sa noanga matango fia na tulanga i tono mota mele ia le sa no mai le finga malo lo finga su ma o finga van ftelai ia taluaila le sa ta o so fa o lo tafi ia o le te tulai mai lo finga le e se lo fango ngoi sa nganga ne mista
E mai tatu ngā lulu e whātasi tau whai tau awel tatu a venga o tatu malo. A le solo mua tutu silima mai. Ma te leo tō tutu silima. E le eise malo, e le eise ngai tālafu. Amerika lau ruiti bankrupt le atu no. E le eise malo lau langi nei whapea e sāwali wali mai le whainga malo fōu mai. Ia umatoa le ai ma se mea o mai lo e tau awe. Le ai. O le mea ngā tō whingau mai le paroka. Koukeo mai. O ala ba me koukeo mai o iai. Ia kawawe. Lau whionga le whongtalai. Ai leo le mai whapeo mai ka aki aku se. Leo manino le saunanga. Ia se mea rofa e mea o kou. Ale ma whai. Ia koe wasi. Lau whionga le whongtalai. Whakua umangei ngā a Samoa kai o le kuangai. Lengi ai karafu. Ala koe Samoa mai lau kafi. O le iai ai karafu. Ia o whionga. Ia vai le mo se hoi le mela wakai. Se kou karafu whakasi le mea. Kena whai aku lengi ai karafu. O le aru I kua ni mela kausanga ka ko ai karafu muni anga mai. Ia. Ai karafu e leu pa u lano ma foi sia. O ngale leir fa foi nga mai I kelo kausanga. Lau whionga la mai kaimino. Ngā o lalo ai karafu. Leu pa u lalo ia ai karafu. O le ngā ruenga whainga maroni. Ale sa o le sa ngā sui sa pai kia. Se ko kong yang ka ko ai karafu. Ale lava kupe. Le kupe o wale le mai sainga mai ko ngi. Si tato fa. Si to fa fonga fo mi staso fo maloloina. I tu e mai lo fonga. Ia tu staso fo maloloina. Fo fol fa pitau. Ua ma nei al tatu fono. Esel fie fa longo. Ale pisa fo tama ele I lo o yese. Pa wala fo tuanga sui le sala unga. Wa fia fua le tele o sui. Ia ole pia al tala il mo vo le ta fale le veale mo ta fale o le o te man tuale te hotel to ina fala lo lo natali wa a aila tali te malo e ngingi solotin fai ole ale ai ia wala la o pe fai mo te pole la vo tuanga il suo safata o le hotel to ina lo natali sole Awe te ai ngingi la la olo utro. Ana ele ai ngingi la. Ele fa pele te le ole le mau. O fautuanga wa ta sila sui. Ti ngana. A fa yo ngana la vale ai cha pi ngau ngau. Fast line ai. Fai me mai fai de lei po le alawa. E foi sa ta lau le lei lo fai malo. Ia male atu lai mai. Ale wa ai nei ai. Ya le wa mai la wa tul miliona. Fa mole la unga sao. I le me manu ai awale ai nini la ola uto. Manuel fono. Ia mana tu foi no foa. Ele yo me fi fa sao. O nge ai tu malo. Ele I mo wangi miliona. O le ama ki fa kari po a fe a ko me ngi miliona. Ia ngare kaulangi. O ye foi mana tu. Ana se me. E foi manatu no foa. Ia la mo sa ngoa de big scale. O foi o pisigisi mala manguia. Mai o milionga ia me so songi kuku la no ka o soi fong. Ele ku mano le su yo sa ngo. Ia ai wa ko se milionga ko tu mano. Ia le wa maua le. Fiona Fonotaga. E foi manatu no foa. Ia ole a tatu fai me fa solo. O le wa manino foi le mafu anga wala no tu atu le manoa se tala pea le tofa ma le uta le whaapunga le wa pea mota. Le lau sau no manino le malo ia ilo la tau tiuto lo tau ave. Le anga o tatou sau noanga ma upu tono le mota ia o te manu i tu sau noanga. Le anga o le whaafonga le tunu. Ma mai tau mai. Iei fo le manatu no fo le tu ititia le nganga o se fa manga o se saunoanga tono mauta nei ia tono le o tani manino tatu finga malo tono tatu la fonto mau e ia la van no finga malo e fa sa o ai se fa mtalanga e le o tal fe ngai ia la na lo tu sisiro mai o le o tu ava no e malo ne fa lama i tu ma o ne se fa ne fu fa fonga mele tono ia o le nganga na no fo e wien manatu ia o la tatu fa me fa solo ia ina ia fa o per tato nga ruenga ia te fautu ina fo ia to fionga ben sta ia o ta o swa fo tato sui malu tono Palemene ia malelanga langa e fo io nisi o manatu ia ai ono o mer tato taimi ia ta lo fa sui o le mai tau atu
ua mai alo taimi I fela flofo inga fa mamang e wile ya tot pela va noi lo fionga sulman Lo fionga le fonfitalai e whawhtaitele ia a toi whaua o tu ia na tu ni tu malo. Le mone ala o fionga ma tu amanino ala o talan fai. Tele ia ma sitala whape a ngau malo ngau atol malo. Le o le tala le fai. O le ata tifanga lo le fionga fonfitalai. ia Mo se avano. ia ma le sui malu e wa to ta wa foi le upo le wo man fa tu tala no fo e le langona a fa ya tu se fam tala no fo eu to fin ngar ma le o le to fa so atu ta tu ngar ben e le ti tin ngar ben le to fa so atu se tu la mes tu ya en tai au fionga su fon tala Mai taua maritoa nei usunga fono ia. O le memo moele o se me fia fa sa o se me fia fa mamlam. A se me fia maua ia iso umala marmaanga. E anga ila le motunga a farsuyo sa fata lo sa no. No fa pelo ia fa tonunga la o fionga se ale fo to o upuia. La ngai le taunga mali o la fa longo la fonga sui. Anga wale malonga o le malo le tu nei. Ai sa ufa pea, le na mai fa ta inga. Fa ta ia ngai talonga All Blacks. Tai mila o ina fa talonga. Tai mi o to sa taulana e sauno. Sa nga wale malo nga. La ngai le taunga mali e u tau le pa u fa punga le o matotu nei. O le malo le malo na. O le mele, fa to ina la o fionga fa bon mo le la ngai le taunga mali e. O le me fo le mo te manatu a fua i le taimina e sauno. O le taimi nei. A nga wale malo la le tu taimi nei. Ana e sauno sa nga wale malo. Fa tali au to pe sa nga na vai tai. Fa tai mo la no lo fionga fon stara. ia o ye manatu no fo wa tato fa se le ma taupu ona manu fo tato taimi me fo fa fon me le tino ia ai manatu wa la lo fionga su malu na langa ia le upule ia te tono fo I wa e la ngona ina le o tu ititie le fa fon anga malo ia fa punga fa pe tono mota me le lo fionga su malu ia se ma le taupu fa walo sana Ja, whawhtaitele lau whionga ele whongwhitalai. Wala o me se ia e tūlanga lea. Ai sira fia le atua le langona ma le manatu whai e tala. E le uinga I le tātou ia la whatatia o leua awatele atu lau whionga. O me lea lau tala nei tū malo ele minsta o leo. Lau whionga I minsta o leo. E pusa whana ia na o mai tono tātou malo. E sa tau fia. O lau siri. Fia la fa yo fana ia na mai. Ha silifo. Ni fana fo pe ni fana nga sa fa nga si ami e atu no e mau. Ale ma fo ale silifo. La mena lenta au fia el mla vale. Ia fana ia. A mele fana e fo show I lo la titi. Mele fana e la umano si vatu al motale. E o il tots full fast food tau sanga fa nga I tono la tu no nei. Ale ho mai tau e pe fa e company ia la tu te mai ia fana nei e le wala vai company ala si la foi la fianga ministai il matua danga te ia la sene le na ta fianga il matua o me na e o le te pui e nei tu malo te me lo malo si mai le ai sai tonu ala to malo si mai o la malo la tu la nga ia me non lo sili lo fiong le tamalea tama onga leana ta ua leana maliu I nga utai vaitele lenga e matua ta ua I lo mafau au tala I ave mai fafo le mo mai fafo ma sau solo I tonu o ai tonu al Palemene o sui al Palemene nei le afia mele ya ora lo fiong al minista au nei to ua I lalo mta au nei to aso e lunga mta au nei to aso Langa lau fa longo le tunu o sui al Palemene le afi ai. Ya ola I lo le langona. Lau fianga minsta. Awane matele. Au foi le famta ua ya le ofisa leo. Sa ili ya ta. Ama nino le mene. Ma mata tore o Palemene. Me pitsili len ta ho e lau fianga minsta langa e. Lai tangi mele le totole o le alo le. Pele ma a matua. Ni no nofo ai no nofo pong sa
tangi le au maripo le mo stala ai fa mo le mtanga nga leo fa tino la to sai li linga mta pu nei lona lua o mo tele me le fatoanga me ia lo fiso fatoanga e fa ia me yo o te whaftai tele me yo ulua i se selenga e sa whaile ulua i se selenga al mato tu maro le vaso mo mai ala o mai tau to a onge ala tunu tala mai le si whatau watu ale maotele ta mu va pen whatau le market fa pe tele lua se lau tala tau tolu talo va pe ele lua sfuk tala ale whainga o por kalame nei whai ele o tali mai o le onge le tunu lua tasi lua tolu le la tolu tau sanga whatino ia por kalame mai ua matua mau le tunu tolu minuti sui i tūlanga leo tātou whātuanga. Ia talo mua, ia talo whātai o pia. Ai, o tu e whaitau ainga o mai. Le hai masi ainga e pia e whaine la tō whātuanga. An whai talo mua i e pia, ai o lisi aso wai maketi le whātau talo ai. Ai o su e maini mea mate whātau. Ai whai talo mua. Lau whionga le whangwhitalai. Ia, Malia le sui marse tuatu lau no minsta o ngana. Lau whionga minsta. A umako se ai whai mai se suida. Ke la o mai ka winga I kulanga o polo kalame le o uru ai se selenga. Le te kele o fu o whako anga la whai whako anga i. Le misi sengu. Le ango angoa I o fu o whato anga ma le tūlanga le atina. Soi fu anga lulu e le tunu I whato anga. Aranga pea o ke lo le o so maumanga le mafua nginga le nga ele appreciating a mea. Ai fai mai anga I fai so whako anga I kua. E anga e ngonga lola ia ma e silfile le. E le ongi le tunu unei. O mako ui e le ongi. E mo ke leo foi whakau mingi mako kalo lai kukoa mako kalo. Au ke lola o lau fionga ngai ke kau mawhai kalo whakau. O le mea foi la ngai ke fai mai ai. Mai saunga mai. O le ongi le tunu. E le ongi le tunu lau fionga sui mara. Al polo kalame ia le bele o le ulua I se selenga. O se polo kalame au ngā. E unga ia I lau fai whakoanga. O le amakanga ngā al polo kalame. Aia ele fia unga ia se mea. Ia. Fai se malolonga. Mal whaloalu. Venga pe masa vanua. Ia, si tole mai le men staff so teng. Ia. Atonu sa tau whatalitali si taimi ai le lei tau me fifa sa ele suilo sau no a me se hala o fionga sa sau no il tulanga tau tar soifo ia ale o ile o le te lenga o le tulanga fenga fa vai ale fenga malo masina uma te fitu sulu container mo ave fa fola o fionga ile e au mai fafo mai tono le tunu sa no le sui mamalui me fa ngal ta ya o le fiafi so la vai lo no wingo tau mafa le la o lo la nganga le na fa malo ina ia fa iti le tu pe alu fa lo ya o na se le ni te o tu le tanga tau fa la va le fa malo le nei vai ya so fa tatalatu le tu langa o le tau tar so fonga ia ono atunu I fafo. Le au tautu wa aili teleo o loi tono o faleo lo. O lo mai fafo. Mai sevo, lo telefo I whama. O lo saua I tuo o le tūlanga lea. Lau whionga le whangwitalai. Peo lisi lea vaenga e mai tau atu. Ele o iei lisi la sila ale sui mamalu. E o le nganga lea le tau o matu whainga malo. Tau te ngā lue fantasi. Nai lo le tūlanga lea. Peo lo lafo mai le atu. Au sa faile lo se selenga ile. La stona I tenei. Ale whionga ile. Ele sui mamalu. Tele I o le tamu. Ale la unga le asol nei. Uonge la tunu. O le ala te tau fesilia. Po mo I tau nonga le. Wai, o le si voi tūlanga iei. Wai alan tong tal ta amul temile. Ona le alu lunga tongi tang whainga runga.
Tonga ta fo I le me ale ta tu pu mai le lai tu le man whainga malo sai ya. E alo e lunga tonga tang whainga lo. E tu mau wale le parati lalo. O si le vai e te tau na tau fa Palemene le. Langang fa lo. O fionga le. Vau talai. Mo fa sau no te mo se tula mai o sui malo le fanga fa la. Tai mo la no lo fionga le. Fonga le fono. Ia e no fono foto fo ia e al tel tonunga e. Manatu al tulanga le pen sa no sui malu. O ngela tunu. Asi sila I matou fu fa ile le anga po uloi se seleng. Na e mo le mawina. O tele ilo la po filme awala mai to inga sa no ngale. E tele le la e mau matou tu malo. Mo le mau ia fal mamai. Da sa awala au dia ile. Ile matou talanga matou. Ia o tele ilo la po fe e awala mai to inga fa matalanga le. O le honge la tunu. Ya e pe o langa le fa longo mai so matu tu malo. O la e telele e fu fa ele le. Ya ale e tau na faisa o tala le. Te minei. Tu langa pe ona yeile. Tau fainga fu e se matu tu malo. Man fa lo lava. Ya wa yel manatu no fo la fiong suma maru ya ale mana ya la sa no nga le sa faile lo se lengo se tu malo. Sa yel manatu ya sa tawana anga isa o lo tu malo ya pe o lo tele lo sa no nga. Ia mata wa ta mu market ia manisi le o ngaru lue ia pe le winga la so son fu su malu o fionga ngas na me ale fi fa sa hu I sa ngar suile nga le ma wo nge sa ngar suile le peng kawanga I melang sa ngar I ro chi seleng le ka wa ia ku malo ia ngu ia pia ia se sa le mar si le fie la o fionga le ku malo nge ku ka langa pia a kon vo re ia si ngar ku malo fo le nga ma ka be mo me ro chi selenga me la le loi o le ku malo ku a e se nga ro ka yo le nga fa fo nga fi le sa ku fo mo me o so wi pa elo a mo me fa ki ngo fa ya fa yo le wo ko a se le lo ku malo ya ma ya lo nga sa ya ya ma fa lo lo fi o fi nga fa fa la ye mo fa sa no le to tu lai mai fo ele fi ngo sui manu e tianga I o sa nga sa fa sili ye fa mo e o le fa o fa mtala ina le na si fi ya sili lai o sui le sili tu le fi nga sui manu mai sa fata numero tasi mo le no le sa no to lo se le e fi ni to wi pa lo mani to sapelo ma mo fa o fo tu lo ma me wa ho isi mo lako e po isi me nai fana vao e fingi na batu le malo ia wa fo se tau mo nai tangata ngalu lui ha mon mo ia ole lo fiong su ma ia ole wa tau na umalo tem ia tu le mai fa mo me sa no nga ole wa ti lo fa mali ina lo fa fo mai fa tuanga te lo sui tu le mai le su ma ia ma lo fa stai lo fiong al fong stai o hoye tau fa o foi la uia talai na mta po nei tu malo ya na sfulua na fanga va ma wil pairo e pe li ba ya o le mai tau ya tai lua ma fa wil pairo al no ngal fong talai ya e ya le mele tu la mai lo fiong mi sta ma le su mar al fasili at sui sa e awai mo ile u lo se seleng awale ma wale te amotwa da ai awai mo il se seleka ai awale me pelen mo o fchilina ia se tu le mai lo fiong su mar ia lo fiong ale o fchalai ia o wanga ia le ministao forma ke le amana ia tala va pe nga o pola mo tutu la si le fian mi el pan mi sa fait fa lo sa tai sua le fiong te maliele su mal le tu le mai le fiong te matai pan mi lo fiong te matai pan lo fiong al fong trai fa lo lava male to al tato fela frofo inga il sano anga le suio sa fata mo ma te manatu e ila ufalong e le sano mai le ongi o le tunu ai o le foi ile si bala o le tau soifuang o te manatu foi le mua ava pe o le onge o le tunu le mata upu autu le ale fa maoninga o le na e mua le na le fa watele el tato fasoa
i le tau o le soifuanga. Ia, le fo e whaasolo a tātou talanoanga le nai tū. Ai, mō tātou uma. E pei fo e o pūle ngā nu ma whioanga. E talanoina le mau o le nu. Ai, alafo mai la e le sui whai pūle i tutonu o le maotele ni ua le mau le atunu. E o se mele na e tau na tātou baba ai ma le tutoa i ai. A le afo i le moni o le nā mau. Awa e ese le mau, ese le tau. Awa e pule lava le tangata e ou le oloa. Po le ala na tau e whai. E le la tau tala noa i tau o loa mai fafu. A o loa nei, o loa fo i o loa ngā osi tonu le tunu. Mai o lai fo i e whai e le pule a tangata e ou na o loa. A e lau whiunga. O le mele o te fia maua, o le ale sa o lau mau. Ua le mau i le tatou atunu. Le lava ta mafa. Ana whapea le ai se talo i tonu o le maketi. O na opu pole lea. O le fua le na o le mau. Ma le mau. Ia, masalo le sui mamalu. Leo e whaafunga mai le whinangalo te te le malo. E lo fia mau alawa le. Ia, le i o au sau noanga. Ina ia manino i pere maota ma whaafunga mai le tino. Se tula mai sui wau mangu. Io e, no whionga le kungtalai e. Tasi asina mea fia whamamlama le sui, launga sui. Langa te nofu atu au popole i le saunoanga ni minista o whanmai. Wala wila la oa. E matau leo le mati pipi i male whionga le. E leo umatua inga la oa, leo tua inga le whaatea. E pe te mana o langa e la vea i la oa. E wau la vea tua i langa leo te la talata atu atu. E tu ngā saunoanga le minista o whanmai lena lau mai. E pe whapea nasi manatu la o whionga le whangwhitalaina. I lau sunga le. Pasa ole le saunoanga le la whionga whangwhitalai la o whionga le. Oia le minsta o whanmai. E leo i efu se tūlanga o tatu tūlafon tū mau te whatonuina sui o saunoa. Ina ia, e tu ua e le whaitalia o le sui lai saunoa. Lona ia whina ngalo. Se tu lai mai sui, leo saunoa le. Leo whafsiri atu Palemene e lau whionga sui mamano. Ia po iei ni maua wa onge ma tatu sunu. Waftai tele le o whionga. Le i ole. E winga lau tala e leanga o leo te sau mai tua i tai au mama sa uma. O te au tilo i luma o wala e maketi a ainga i luma o lea wala. Te lo te mine ua lea ini maketi lea i lungo e fola i rato tau tano. A le fua fo e le moni mau ia le minsta o lango whato angai. Le aso lea na whai ele matau tano mua. E le ita ina le fitu aua. Ua tumu atu ia pia i nei atu e whaatau uma. Ana le tau fiofitanga te whaatau. Ai tai tonu talo fa pe lus futa la. Ai no to alu wa. Wole e tai fo le sul wo le. Não le futa lai. Ia le lau manino. Tatu lava noe le. E lau a manino. Tonu lava le mere sa a tungalu ai le whinangaro sui. A whaila wa ele koe kau maingi kalo wha kaulu ma le awara. Longa winga uko fu ma ainga ma la koko a ngā kalo ma me whapenga. Ide koe wha kaungi mea. O le maulanga ngā o le mau kei loa ai. O lai mau a le rua kule le wha ngā whaasolo ku lo ku malo. E alanga o le peang o whai aku. O langa e kau le mamala mai lo ku malo. E whaima e a ngā iai fwoi le. Ia ngā asiasi la ia wa o le kasinga kiu ke o le whaipule. O le asiasi po iengi maumanga man whakoanga o mombeo whalau ainga. E sa oro lau whionga, sa ke lea kulanga o whakau ngā kalo ngā fo i pe korukau sang kaluai. Ar kei milan ngei, re ko iengi whakau ngā kalo rumale o wala. O ngā raua ngā whakia a inga ma whaiala ko whakoa ngai wit paelu, o oso, o mea umai ngā laua, a laua a maka. Ido koe whakau kalo sesi. No, whionga whangwheta lai. Mo le whaasau ina le taimi o le whionga. Ia, te tulai mai. Siria tua wha mole lau whionga le sui o sau noa. O leo te mawali poti pe wha maunia le sia whionga whole tu mano salamumu. Le sua whai le wau polo ia le whionga le minsta. Mena le lua whanga wāonga maua. Whanga wāo salamumu tai. Ma le whanga wāo salamumu uta. Ia nini te uti tele mai le whionga le minsta. E na te o sila fia le malai tupuro na fio anga salamumu. Ia. Ia, lo whionga le whangwhitalai. Oi, ia langa lau tau a fwoi minsta, se tō tūlai mai lau fwoi minsta. Keo fwoi le kai o le kua ngai, longa whai o le saungoanga i le saungoanga alanga sui.
Le la ua maua inge. Ke whai me le le ke whai me le. Ke mai whai me whapiko. Ka whai ngā le rua ia mo meo whangavau o i lai kōrongo. O ngai ko umai sa whaka ia. Kasi lea mea lau whionga le whangawhikalai. O koe ka kalo ai fo i wā le bau karangoa. Koe avele ngo fōro ko maro. O ye manatu lau whionga te tele tua mai. Li potira le mo na lua whangavau na watu le maro. Ia, ye manatu. Nanga leo ta ua sui whalale li numero lua. Se tu lai mai le sui whalale. Nanga leo ta ua tau nanga sui. Ia, whatai lau whionga te whangwhitalai. Ia, isa o lele le saunganga lau whionga o ngā lewa. Ngā vea mai le miskana ngolango ngimkanga ruenga. I le saunganga le sui mad. Ia, sa o le saunganga le whionga. Ngā sa whakau ia mea makai le aso lea. Ai karikong, o la ang koe whaakau e sa whakara ko mea makai kua e le ia whio kunge e pia e whaakau mai. Ai karo aku, e a whoilanga o nge ia kako aku o ngole le ngā rurue o kangaka. E ia kangaka o i kumalo e ngofo ngofo. O isi fo e ngā rurue. Pe o le karakule mele ngā whalole lau whionga e se kaini. Ia a umasaunga ngā whionga. Ingo kula e kule whai se kala mele ngā whalole. Ia, malo, whaftai. Ia langa lenta ua lau saunoanga le sui o whalale li numero lua. Ia le ala lea, ia. Wha uma mai le saunoanga o mai alu te. Ia, ai o le tali na lua ia whangawao Salomon. O le mea moniana alai, sa matofonu nei am Salomon multai au te usu mai. E whanongalongo mai ia matofia ngai Salomon. Sa whain matofonu tanga whamalamlamo mai mea umu. Ia la ua maloto malia i le malia o lau tala na moli ai. Ai lua whangawao na awe iai. Lau whionga le whangwhitalai. No mai le me leo le. Ai leo te utilo le me leo. Leo hau vavao ai le me leo le stock exchange. Nanga o leo te mai tau o sa ili le tufoi. Te leo le awhai no le atunu. Eo no halu ia tatou whanua. Nanga leo mautino leo. Lau e whionga le whangwhitalai. Maria, se tu atura vno. Lau whionga. Nā se mea e whia whasa o le tau whaitau atu nei le whangasoronga o tātou taro le tupu. Po o whia tonu o le tātou taro le tupe le sauno mai ei le sui. E le al tātou talo no i mea o lo o whia ngai malamauta. Ua, mau mansui mamalu. Ia, e le o i tā ua tonu tātou talo le tupe, tulanga le sauno iai. Mau manatu foi, ia, ua tauna fa mai alo taimi e fa umai fa umai sa no fa mai sa no alo fa fte tele la whionga le fon tanai o lo wale manatu le tatou tula fon to mau tatou te launga fala o tele te mau ai ngole tunu le fu e se tala a tatou o sa o lo talo tupe ia mau e fa no tano sa o lo i tupe la ya lo tatou talo tupe il tatou i mete tas ale le no talo no tano fala o tele il manuia lau tele o tatou atu no lau tala noi ai ala io no o me le ole ia ela foto la ngai ngo ngol ta po le stock exchange le o sain le o tele lo po in minsta lo na lua e fa le sham ta me le ole lau whionga le whangwhitalai. Ia, se tula mai lau whionga pari. Ia le al tatou tala noa i me mautinoa. E se whamauninga o le saunanga lau whionga ua saini se minsta le mele. Ia, lau whionga suma. Lau whionga le whangwhitalai. Ia, o tala ia laua whia ia, ua e tanga i nei la me le tupu ne. Ia, e tātou te matai tū. Ia, leanga lewa, langa lewa e tā ua lo sei nia ni minsta. O le mea nā lewa tuliro ina e lau whionga suma manu. O no le maota nei na mea monia. E le mana o mia tu e ngā sau ngā whalo i tele whapea le mautinoa. Me lea, ia, e whai atu tala na fōa. Ia wa tapa nei fo le fa mo. Ia mani mau, ia na faina le o whionga suma. Ai fa ia tu la me tu fa sa lo sa no. Ia fa mai mo te. Tu la me lo whionga suma. Ia, la whionga le, o chalai. Ia no me mai le sim ta o pula. Ta o e lo le ma.
Whaasa mai lau sa noanga rea na whai mai. Na saini se minsta pe le saini pe te re mautinoa. Lau fionga e o tala mai o penga tawhai langi ma. E te re mautinoa. Ia, o te leo mautinoa lau fionga. Ia. Lau whionga whangwhitalai. Ia, te tūlai me lau Ia, whionga. o te whatuatu lafo e awese ia saunoanga ia mwhamaumau ar whono. Anga e whesi matu ia o le tua inga o le malo i tūlanga le whape o saingi le mea lea. Ia mea ngau ke kakalangoa so ai. Ke anga i me kakalangoa. O whasingoa kule ke oe whaingo le mea. Whaile leila research nga e sauwele le akoa e lolo se alu whaalou le mga whape nga whaingo o mea. Ia lera a kukura i ngei lai whaakua kule lafu. Ia wai wholo koe i le sinko lua lea whaalo kautai. E se whaalo ina lafo. Ia whaalua le lafo. Siri pera whamaunia le lafo e whingalo e sa no male ioe. Au e se le ai. Ua manu malo le ioe. Ia, o whatonu ina le whale tusina e tu seina ia. Whamamongo sa unoanga le arsui lea. Te tule mai lau. Ia, le ia o le nau tau tula i atu. E a fo nei o le mtau pu peo nau mai le fionga suima. Ia e sa au ware ai kau siri fio uma. O le au whaasara lau solo a ma kere mauri poki. Ala wa ia whautuanga le fionga le Palemene ma le malo. A mai sa tau whaalinga alo ia. E le aise mea na sainia. Ia na manino leo le atu no ma nofo malama le atu no. O te whasoso ni atu te tai le tuangai. O le a se le tatum tau. O le saunoanga le. O le tau whaasa o ino saunoanga sui mamalu. Ele o le pe a whaatonu e lau whionga te le tuangai ma loe whaisa tala whaapea ma se whamauninga. O le saunoanga a le sui mamalu. Ua mafu ai na langalanga am tau pulea. Ele eila se mea whaapea a meo e tua ia le whainga malo ma pia la e whaatonu ina le whainga malo. Me le fautu ina lau whionga te tai le tuangai. E le se whaatonunga le tua lalo. Ia. Ma le whautuanga. Ia, le lei. E ma nino ai le mata upo ia ma nofo file moe foi le atu no. Ia, o lewa batu whatanunga na fua atu ese ia saunanga ia whamabongo tatu. O whionga li, whongwhitala. Ia, se tula i mai se whongwhitala. Se ua mai tau atua ma le alofa i lau a whionga. Ma alofa te le atu i lau a whionga. Si whal tu la whon tu mau fitu walu pui walu. Ma e alona tu mai siri tu atu tali. Le isi toi tangno inga. Ala tu la iang ata ita i o le tuanga in toi se sofa mai le vaenga le mtal sanga ma le malo. So li whono tele ta ita i le tuanga. Whaftai lau ta ita inga ana oa. Ia le na. Manatu foi, ia. O le manatu lava ia mo pere to mali e tato mauta. E o ngā foi le, ia le si tai foi o tato saunuanga. Ia, e whatupu manatu foi. Whatupu langona foi, ia i tato tai o le tunu. Ia, e rea se me le son taua. E taua me uma. Ia o fionga kongetalai. Lala mai lalo se, umar saunuanga le upo whaftalai, e le upo mao saunuanga, whaftalai. Se tato whai maleawa lau fionga te te le tuangai. Te rea le lofa atu ma manu le tato mauta. A eu tō usta ia le upo no foa. Ia e toa maari e fwoi fide mun tato mauta. Me lea. Ia o lewa ieri manatu o le fwoi atu tala no foa. Ia o a me umo o tato ieri nei aso. Ia tato wha mangaloai. A ia maua toa maari e mal toa fide mun mauta. Ia o ieri manatu lau fionga sui mamalu. Ia ua mai a fwoi lau taimi. Ona ua manatu tele. Ia ua tele nei taimi ma ua langalanga fwoi. Ai taua fwoi langalanga o nem tau. Ia mo si fia lau tele. Ele ngata maut. Ia fa fong me la tunu. Ia tu le me fa umma sa no. Lau fionga le fong fitalai fa ftai tele. E manino ai am tau pu fo yo langalanga. Ai e nem tau pu lau fionga fia o ai e nei tu malo. Tau pu le ole. O le runga le itama le teine. Lau fionga le fong fitalai. Ia. E mai tau atu. Ia se tula mai lau fionga. Fai pule o safata mua. O leo pe o whaono ne sanoa. Wha uma mai lor sanoa. Ai uma atua wha pe mai o lesi matau. O lesi matau. O leo te whaatule rafo. E wha muta loa le taimi. O le sui o safata. Whaluina e minsta o kapineta. Ia. O le lafo o e fina ngaro iai sa no mai oe. Au e se le ai.
ua manu malole i oe to tele. Ia, melea, ia, ua mae alo taimi lau whionga sui manu. Ia, ono leo fatu lafo. Mai le to ese si mei talatu le lafo leo fatu. After tele lau whionga whawhita mai alo taimi. Ai siri whawhita lau whionga tu mai tai panbia. Ia, lau tu malo, ia, leo wa whaisu tātou manatu. Ne te whapeo i nau sau te nofo i tono na motafono. Whaali lo tau whinangano. Me manuia il tātou malo, whawhita tele. Ia, malo. Ia. Ia lo e anai minute mo stase sui. Ia, tule mai sui o whale alili numero 2. Ia, whaftai lau a whionga di whangwhetalai, mo lo noa. Ia, e whai at mai fwoi se mga ko ngei ku malo. Ia, po ngei fwoi isu ngā whongo, mai whale alili 2. Ia, po whale alili sae, ku sae ma de karau kuat ku peru o roa koru, ku o roa whae peong for sie numo lau a whongo. Mga kore au moai kāri ka vai e whai mako, a surua li ko e whai ma kula, e peo rea sanga ngai le kua sivi, ma upu de sao pāpā, ia ma ufa poi lia wha ara au kui vangu, in ma malo le maoka, ki a whaungei o le maoka o le whaukunga kangi a Samoa. Lea fo iwa, ma e au ngā whaalele rupe o kara lei ma le lau olive o le whaalukanga, ka koke ka pā i le kulia i le kaka, i le kua moronga whingalu. Ia e awinga mai ronga manga ka koke, pa kasi i ngei aso, e mangi ai fo ngusu a Samoa. Ke whakulo fo i le ka po inga Samoa mai o ngāo, se ia o i o ngai, o ke mga ko lea ua umaung ka sisi polo al mauka ka puai, ia mauka le feeling, ai se i makai kilo o whaiva o mamalu al Palemene o Samoa. O ngau mga kulei pa i o Samoa mai le kai sama-sama o kui mangua, sa ia pa ia feeling ma pule kuunga ka wilo ai malo, o le a whakalolo. Le fo i wa maa e o ngā pae rau whongo, ma pae pae uru whongua pa ia ma mamalu o Samoa, ia pe o ngā saunga ila wa whionga kai miku sola, ia whapea fo ingi sio sui mamalu o Palemene o Samoa. Ia ai o ngā ua pupur kaimi, tala kam whai aku e kope aku singa whamakalanga. Ngā kula ia whakaro whaku i lau whionga le whongwhekalai, mā lo le ngosai, mā lo fwoi whako koe ngei aso. Mā ku fwoi wa vevela whalai lau whionga. Whakaro whaku fwoi lau whionga ka mai kai Palemene, sui Palemene, ia whapea fwoi ali ma ka mai kai o mingiska, ia aarwa senga o mingiska langolango. Whapea fwoi lei kua le vai, i le whionga le kai o le kua ngai, ia masui malu umar Palemene, whakaro whaku fwoi wharurunga mkanga ruenga, kai kas, al kako malo, ia mkanga ruenga ku maoki, whakaro whaku fwoi lau sunga i le whailau kusi, ia malo mkanga ruenga. Na ua whionga i le whongwhekalai, ia e se kaimi o akiro ku malo, ai ngei kula ia e mori aku le ngangol whawhikai, i laua whionga le kamai kai mingiskau kupe, ia e kusai ma le lufilufinga o le kamau aingo si au kako akungu, whawhikai mo le ka penganga mai ai. E kan kongu le ngei sui, ia e le whaingo fie, no whengai ai, me se fwoi le mkanga ruenga, ia ma le kau ku whakasio le karo le kupe lua orua kou, lua orua wha. Lea fwoi wa, mo le mawinga ngei ku malo, ia o se karo le kupe mawae, karo ngkuko kasisi o kako malo Samoa. Lea wa, au sia le pirionga ka la, ia i se kaimi mua. Ia, aua ngei whai ma vi ingo sesi, ia fwoi lava vi inga i lea kua, o ngā mea si sili wa ia whaia. Ia lea wa awala mai lau whionga ma le mkanga ruenga. Ia mai kau ak fwoi lea wa whaiki kia kako ai ka alafu. Ia mai ngā kausanga umawai ak, ia si au mai ngei kausanga. Mai se fwoi le, koe whaamaku mai lea le kako 5 milionga mo le aki ngai ingo o ngu ma kako i kumalo. Mo le koe lea ngangar whawhikai lau whionga mingiska kupe, ia kusai ma le karo kupe e pei o ngā
ka pengainga. Whawhakai fo I lau whionga le ka mai kai Palemene ma le ka pengeka, I la ko foi piko la au, I le langolango sua I le whionga le mingi skau kupi. Ia me se fo I le akinga inga o ka ko malo. Whawhakai fo I whionga I le kai fongo ma le komiki. Ia e kusai ma le ilo ingo le ngei kalo le kupe, ma lo le ngā lue. Na ua whionga le fonga whekalai, ia ngā ngō fia whakalo whakulawa I le whionga le mingi skau ki ngā maka mai ka. E mo mori aku le nganga whawhakai I ua whionga le mingi skau. Ia e kusai ma kako milionga pe o ngā ia ngei, le whamaku mai le aware aki ngā ingo o kumalo kai kas. Ai mai se foi ia le whamaku inga mai leo le selengi ia war ngei kumalo ai ka kalo ku ila o fio ia ko ila vole fa se rau do lima mulmuli lea ele I ku inga mai ia e masalo o ku leva iaso ua ku inga mai ka ko selengi mulmuli ia mo le whakinga inga ngisi mea o ko koe o ngei kumalo ma le ngang whaloalo ia mo le sida fia ila o fionga ia le lava lo fa nga kakau ka ko se lengi pe nga ba nga fu ku nga ku le dipoki ia ka lo kai da wo fionga ai nga se ka sanga I na wo fionga pe ku sai ma lo fingaru na fionga mi skao o ki nga mak mai ka ia ka sanga inga se masinge fia fa kau ia I de ka ko se lengi le nga o fa ngai fai ia mako wala ngā lue, o ngor ngei lei kūla wa whionga, ia sa mako sa ili kon kalaki. E hea whio aku ia e kankangai fo I masisira I mako awala, ia ma mai fo ingi lako kau, ia awa fo I le whakingo ingo awala ngā lue, peikai angi, ia sa aku inga mai a lako kau, ia e le ias kon kalake pa ui fo I lalo se lau luas furu afe, I le kilomika e kas, ia a whika aku le pākeke ngei kumalo, e umar pai inga ngei o whakingo ia awala ngā lue ia e lei se lengi o whanganga mo e aki ngā eide ia ngu ia o kumalo. Ai whakakia aku ngā ia o kafa ia e sisilangi ai na wa whionga kai whonga komiki o le milion ia hapea fo I le mamalo le komiki. Ia na wa whionga le miska ia o lo momoli mai alo faanga ma faamngianga ngei kumalo fale ali lirua mo lo whionga ia marka ko malo ia kusai ma ngei polo keki sili o ngakaua wa maunga I le aki nga inga ngu ia me se fo ia kumalo na wa whionga le fonga whekalai ia o ngā o mai le na whionga I le miskao ngā ruenga kere ka ko malo ia na wa whionga le miska ia e mongi lava o lea wa e ai a kako se lengi lea ia pole mea alofa lea kako malo e ala milionga ia e fisoangi le whainga o kako awala ngā lue o ngukai kas ai o se kalsanga ngei ku malo I lawa whionga ia ai meisel kako whainga malo e mga o mia lava fisoangi I ngei ku malo o ngai whai lava si mamao o awala ia ai o le ase finga ngalo lau whionga miska pe mwhai o ngā kousua inga te whā kilomika pe kai lima fwoi kilomika o awala ngei ia au mea ko koe ai ia o le a whao ngā ia mako se rengi ia e whakingo ai nisi fwoi o kilomika o le awala o lo koe a kongo le anga kero awala ia o le ala fwoi leo le kaunga kā ia o le whaingo awala I kuasi o mako I kumalo. Ia mo le silfia fo le lawa whionga I le mingiska. Ia ke roa le lima I leo ngoinge o whaipule. Ale ngei kumalo o sa whai aku I. Ia o le PCA le sa PCA kua I aso. Ma ia kausanga mo vai aku. Ia le fo koe sa whai aku ai. Ia o le fo I PCA kua ia. Ia wana ngā dua ngei kumalo. Mo le silfia le kako e lawa whionga miska man kanga ruenga ia e alavanga ngau e whai a walangi ia ke doe le o pofo se lilo le Palemene ia o kualo o sawo le kalo piko sili o ngale lei lau kau mafa ia malau kau sami
ia o kalo le leia mai whare alili. O le longa lua ka sanga ngei ku malo la wa fionga o le awana ngā luele e iu ka isalangi e ka ua le ala sopo. O le awala lea ia sa sopo mai ei le o mako i ku malo mai whare alili. A ngai mai le mafa ia ma sopo ia mai ei le ku malo whare wha vai ange le ka fionga. Le kakalo la ngei ku malo pe mawhai o ngā whai e kako malo le awala lea ia ngā ia ku iki kia ai le whi malanga i mai o le ku malo ngei a ngā i mai o pia o le kaimingei o lo mako ka amilo mai le ko whanga le ku malo le ka mai kai parimia i o ngā mako a ngā i mai ei lea ia ai kalo aku i lau whionga a mawhai o ngā whaakingo le awala lea ia o le a ku iki kia ai le malanga mai o le ku malo ia a ngā i mai o pia ia whakasi ai ma le sua vai ia o loo i o le vai lea ia sa whaonga inga le aonga sa ia so le e kare sia le resifiku sa e kua o kosenga ia au kaluai o ngā wa whake kele sa fia ia ma moku sia le sua vai lea ua o vai lupeina le saunoanga sui mamal ia taluai o nau tatu teimi whaatulungaina mo tatu ngaluenga nei aso me lea la whaau lau saunoanga pe ato te liu mo tatu Palemene. Ia, ele whaititia lava le ngang whaafitai o le Fonotaga il pa ia o le Palemene. Ia, i loto unsae ma le whaamapapoina o tatu taurumanga o nei talo le tupe. A matau mai ngā solonga o tatu ngaluenga. O malava le vai aso tatu te rei fono lava i se fiafi. Mafua le tulanga o no lo utou amana ia o tatu tula fontu mau. Ia me se foi o stau fai atu o le Fonotaga. Me lea malo le usfono. Whaafitai whaatauina o tatu walawina. Whaafitai foi mo le leita pena o saunuanga. I nei vai aso. Ia, leo tatu iau tatu te manawa o nei aso. Al whae unga fu ngā luenga al Palemene mo nei vai aso. Ia, pia whai o sala se whatautei ngā no fua. Ia o te whaamaru atu pa ia o Palemene. E tua tu lava le Fonotaga lo tau fina ngalo whaalea tua. Ia, ma ngalo e fo isi a leo. E whaftai atu i whaurulunga o mtanga luenga, ma whalap tontu maoti o tatu malo. Ia, whamalo le onsai. Whamanuia le tua i lo tau wala wina. Tār sia lo nā lofa. Mori atu lo tau soifua, mo so mata uola. I le vai aso rumanai. Ia, e toi whaua wina ai le tatu ngā luenga. Ai tātou te rei tolpo, o te tāusanga atu sus fono mo ngā ngai maunu marua, lau whionga le minsta lango lango, lau whionga foti a kontoina, si sa mis tātou tāle wha mai al tātou fono. Tai lau whionga le Fonotaga o rea wau so swani fo, tātou whai tang. Le tua lea lofa tūno ai, o mai anei le mātou ngā luenga ni nei whaitau aso, are whai unga fo i nei vai aso. Mato iai le ere vi ingolo wolof. Molo lava whamauna. Whaafitai ni musmusunga lilo lo wanganga pa ia. O le tau whasa ili. Ai mese foi o le whautau tangala loto. A wā lava le lufi lufino le tamau ai ngā wā Samoa mauna tangata. Whaafitai le atua e ui lava no mātou whitai iai mo tofu tofonga mātou iai o mai. Ai whaafitai lo mawhana whana. Whaafitai lo while mūma le mautino. O lo soifua oile atua ma o lo soifua pēla ma pēla. Mātou te tālo. Nā mātou tu uane me nei. O le tangata malana manisi o ngā luenga lo whaataritari mai. O lungo a wala tere wawawe ai mese o lungo le masa. Le atua lo whai. Leo wina ma pui pui le soifua mo lo mātou ngolo. Yo lama awano. Whaatau nuu ma le manuia whenua i ma ainga lo whaatari mai. A walawa ni ngalo vi inga i fo yatu. Whamanuia le tapo inga se o mātou atunu o Samoa. Le ngata i Samoa nei a whapea fo i atunu e mamau. Mātou te tālo le li e a mata mai lawe whetu olo lo watunu. Se i o lawa le tinifu. O ai o mo mia lau sosoani. O ai fo i o whanono. Ia iei le mawhana whana. Mai a apa atu au la vea. Ia o le mātou te tālo wha pale pale mai alo walofa. Mo i mātou ma le nei Palemene. Pea o le tu sai ma lau lawa si le whangati. Ia tuma o mai lunga o le nei maota. Ia tuma o mai lunga o Samoa o ao. Lau whanau whātua tua uma le lanolangi.
Le manuia ma le fide mua oi le tuan tama. Le alofa siri ese o Yesu ke risolo mātou ali whaona e tō tas. Whawawo ina pēr i mātou malou lava nganga pa ia, a mata atu le nei tu aso. Se iau e le whamawau nau. Amen. Malo, whaftai. O te whasisilatu wa tolpo nei tol mangar whono au whaitu la whono. E au lia leitu la iwa tol sfuru. I le tae au la songa fua. Aso lua sfuru no Iuni, lua o lua tol. O lau insiwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole pui puinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Afio mai nei loa le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tau tupe ba, serving Samoa's financial needs. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wow, wow, Leo.